Jewe umuntu w'umugabo nje hejuru jewe. Reka harya abashatse kubwira kuryohereza. Aryohereza ibiki? Jewe gakoze jibyo bintu navyo nkereye ubwo n'ubutandero ubwo niyo mpamvu batatwubaha kuko umugore yitora akaja hejuru y'umugabo we wiwe. Je na mama ntiyigeze nja hejuru, wewe n'uwuca unja hejuru wewe. Kumvira ijiga. Shaki, yaje, shaki, yaje, shaki, yaje, shaki, yaje. Shaki. Shaki, yaje, shaki, yaje, shaki, yaje, shaki, yaje. Shaki, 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 shaki. We shawe ni mama we yakubyariye muri gereza. Kagereyo nawe. Kagereyo wacitse ivyo bitunye mwibutura. Toka satani, ibiki bitunye mwibutura? C'est pas moi qui parle that shit. Shagi, ubu koko karashize inka n'umuntu wese akwifurije amahoro uca umuhanye. Doma nakiriza ko hazinakiri ayo mahoro yawe araduca usanga agafuko k'isembu ubunyipfurije. Reka reka. Canke bazaye ko ngaha mu Burundi hari inganda zigura amahoro ayo mfise ntacamariye. Shagi, nta hantu nashaka kundangira. Aho ushaka ko ndakurangira ndahazi. Iyo ndayo ushaka kugura iba ngaho hirya nuduguza kudugira mu maguru yayo. Ashwi, si ibyo shaka kukubwira. Washaka kumbwira ko yakwanduje umugera? Ahe, wapi, si ibyo. Noneho washaka kumbaza ko yandakacitse? Agaci kacitse. Reka reka reka, c'est pas moi qui parle that shit. Ndabizi uwo mbata. Toka satani, warugiye gute? Naringiye n'amaguru. Ndabizi ko ugiye n'amaguru, ahubwo ndiko ndakubaza ko tugenda utanyishuye. Ndakwishuriye. Amafaranga, wibaza ko ibi bijambo nabivuze ndabivugira ubusa? Ego, yavuye ubusa cyane ko atari ashana ifiti. Kubera ko arata amafaranga ufise. Uho kubera iki wirabura? Mana, ubundi nyene kubera iki nirabura? Musore, impamvu wirabura ni uko utukana cyane. Nyene vyo ngo impamvu nirabura ngo nuko ntukana cane. Kareba satani asutamye ku migongo ibiri yiwe sagwaye agakanzu. We ndakubwiye yuko jewe ntarakizwa ku buryo bw'uko mba umukizwa no kunyo narakora ubusambanyi ku buryo bw'uko n'ivumbi ritumuka. Jewe na baratazaro bavuze ngo baratazaro ngo yasambanije ngo abagore ngo majana ngo nishuri y'isi. Jewe navuze ati ye baratazaro wewe ni manzi. Jewe ngerageje nko kwiyumvira abo abari virgin na Violet bari barashika nko muri 400, abagore b'abantu barashika nko muri 500, ababoyi harimo nka 200 kubera njura umuboyi je ndakuboyora ni mama. Urabeshe kweri. Oya, jewe murabona basi nk'ubu unya jewe n'uyu mugore, urabona uyu mugore wanje, jewe uyu mugore wanje burya babaye bumuntera, jewe burya twahuye naborewe. Oya reka, ukuntu ari mwiza, umuntu ufise umugore mwiza. Mvungwe nutanguye kundendereza urugo ruvyibushe kurya anya urugo rumenga urabona nkawe wifinyore gogo rurivyinyore. None nka rujya nogwituniramo bigakunda, ariko nkawe umpaye ngo ndakwituniremo je nuko ubusambanyi nabuhevye, ariko nkawe nk'izi saha duriye nk'ahantu amatara yazimye naca ndakwereka ukungene jewe nkura amaji. Kuko ufise umugore mwiza afise taille nziza, we nawe. Urabona taille ubona ubu zigezweho, taille igezweho ni nk'iyi yawe. Je nkawe umpaye nk'amahirwe, ndavuga amahirwe nta kindi je nkeneye ni amahirwe gusa, wewe no gusambanya n'ivumbi rigatuba. Kandi ntiwotuma ikivumbi. Umusenyi niwo Aho rero wotuma. ubwo uzokwirukana. Rujya rugore niyo bundi niyo gahunda mfise. Je nagiye no kumwandikisha mu komine imbundi ndi ngaha iyindi iri ngaha anya se werega ni komiseri. Je twahuriye mu kabare nawe rewe nguma mbona ari akamarayika, kumbe ni akamaraya ika. Twirukane twibanire. Wewe urumva. We genda ziriya biraheze, turahurira kuri Lumicash. Kasongo yeye. Ntuze kuvyibagira. Kasongo mbona wewe songa libala ubo yeye. Ngende gucana. Ragacanwa imbavu subiramo ndiki jena twahuriye mu kabare. Je nawe. Jena twahuriye mu kabare. Ninde yabivuze ivyo? Urakavuga umuniho wariko urabwira kujya mudera eh ngo ari ngo jeni gindike fikinyoni. Jewe wewe mombe bebeibe, how can you be gifyinyore? Umviriza rero, ntushaka kumbwira zezenge jewe uranyumva wagiye ngaho uraponda A jusqu'à Z navyumvise. Subiramo rero zirya nizo taille zigezweho. Ngo papa no kumubasha, ngo papa wanje ni komiseri, ngo jewe ngo twagiye kuragana, ngo imbundi imwe ngo iri ngaha, ngo indi iri ngaha kwa Budari, nawe babuze kunayishiraho. Jere nyine yagiye kuraba mama. Mama ati yo bamye uraje ngaho hanze ukamponda kandi uzi yuko uri Mariyo, atani ijambo ufite imbere yanje wewe. Je ntabyo nigeze mvuga she, ni kuri kima je urabona ku isi yose umuntu wa mbere abaho nkunda ni wewe. Kasongo yeye. Burya ubwenge bwawe buri mu mutwe cyangwa buri muri Samsung ngaha? Kasongo mbona wewe songa. Ubwiza rero shobora kucyuga, uranyumva? Amafaranga jewe mfise nanyemereye kuguma mbana n'ikireko nkawe, uranyumva? Ubu rero je ndahukanye. Ako kantu nanje namye ndakiyumvira, dutandukane mu mahoro, ahubwo tora utwawe wigire. Unasema aje? Nifanye nini? Hapa hapatoki mtu la. Ushaka barije nahukanye. Umviriza, igihe nari ndi Saudiya, Abarabu banuka ya majinune ya wana ya zege ya karibu y'ibiki n'ibiki banuka, eh? Kugira iyi nzu ndayubake, aho wajya urashinga inuzenya ubwanwa nk'imizi y'ipwaro, ngo mama ishorahukanye ku nzu je naruhiye ku mafaranga y'umwarabu. Ndio maana nimekwambia we hauna akili, akili zako zimekuzidi akili. None iyi nzu wibagiye ko wanayinyanditseko, uriko urambwira rero barije nja kwa mama wanje. Eh, una haya wenje, akili zako hazina akili. Ahubwo wewe nakubwiye ko ubwenge bwawe buri hariya muri Samsung na nisoni, ngo ahubwo ngo ahukanye. Umviriza rero, ndakubwira ikintu kimwe: nanje amajoro naraye ndimo ndakuresha ntapfa ubusa, turabigaburira hagati. Ko wanandesha nkibaza yuko ndikondeshwa n'umugabo w'ijunja n'ijambo, nagize gutya sanga ahubwo ndikondeshwa n'umugore. None mbe ndakubaza, uri inkoko, uri umugabo nyawe kudashobora kumara amasaha 2 ku matera? Ayo masaha 2 nyene ndayamara ku matera ndimo ndakora iki ata kintu nagezeko? Iminota 5 ntihagije? Kasongo. Nakubwira ko uri inkoko rero wewe, ntundenze amajambo jewe, ca tuja kumutwara. Kasongo. Ivyo sinovyihanganira. Nja gutwara yibi? Songa. Ca tuja kumutwara. Ndakumwanga amakofe jewe. None Ni mwangahura? Ndagutabira jewe, ndakumotsa ikofe jewe. Tabira none turabe. Ushaka tuje kumutwara? Tujya kumutwara. Simba yo tutahukanye. Umviriza ndababwire, twanyuruje ubufuko 25 bw'isima, mu mamwo butanu busigaye, namwe mu bugabura ne ntatwara bwinshi, sinjye ndikoseye mwanoye ntazotora ibyo nshatse. Ntukanure ibyo byiso w'uyu munsi jesi, ntundarira mu gitanda wewe. Aha nabikanuranye, ivyo ni ivyawe. Umunsi umere nzobizibura mwimbugita jewe, nje umunsi umwe kose je kano kago muzosanga nakituniye ko jewe, umunsi umwe muzosanga nakazibuye imbugita yo muri ayo maso. Umviriza ndababwire, mwe gute kwanza muza kwa conseiller mu rugo rwiwe ntimunamuramutse, mugashika mutera urwamo gusa? Turinda kukuramutsa, urabona ngaha twoza tuvuga ngo ni amahoro gakonse, ubona ngaha hari amahoro ahari? Nyene ngaha anya bisaba kuhaza uhazanane discipline ndende iri ku rwego rwo hejuru. Sawa, iyo discipline twayizanye nyakubahwa, je nshaka gutandukana n'uyu mugore. Uragatandukanywa amaguru. Yumvishije impamvu ya mbere nkeneye gutandukana n'uyu mugore? Impamvu ya mbere niyi, nawe wumvishije: uyu mugore nta ndera afise. Indaro bayidandariza. Ah, umunsi umwe nzoyiguha, umunsi umwe nzogashira ipiripiri mu zuru kano je nubona ngagana nkuko ngo je ngo wonkanga jewe. Ikizi gusa nuko nzi uvugisha umunwa gusa atabiko gukora. Kose ndamuravye ikofe ngaha nyene mu maso yawe. Umviriza bashinga nahe, ntwara mu gacimbiri kanje, jewe nta kintu nkeneye ngaha cyo kubona kimeneka amaraso. Mwebwe nyamba mwaje ngaha kwa conseiller, mwaje kugira ndabahe ndabakonseye, ndabashire ku murongo. Nimumbwire ibibazo byanyu mutuje, hama ndagikemura. Nikivugishwa nyene ico kiganza. Umviriza, akagabura indaya naso agakobwa ndakwiyamye. Agakobwa izi yikwega. Uranyumvira, wanyumvira? Wewe kumbe nukumeze. Undi ameze nk'ibiharage, yameze nk'ibiharage, wabona ibiharage n'ibigori byamumeze mu kanwa, nta ndera afise. Ikintu cya mbere cye gituma nemera gutandukana n'uyu mugore, icya mbere nta ndera afise. Ibaza umugore hagira yuko je tuja mu gitanda ngiye guteragira ikibonobono, agaca nja hejuru, je ndi umuntu w'umugabo, nkabona rimwe araza kungirira ibintu. Reka mvuge, conseiller, nyakubahwa conseiller, none uyu n'umugabo nyabaki atari bumare amasaha 2 ku matera? Ni inkoko rero. Noba ndimo ndagira ikigute no umva ayo masaha notuma nja kuyateragira ikibonobono mu murima, muga ntuje kumbwira ngo je mare amasaha 2 mu gitanda, noba ndimo ndagira iki? Ariko nawe wa mugabo, umugore wawe biba bisaba uve muhira uja kurumurondera wahejeje kumukwiriza ibyo wamuzaniye. Namuza. Umviriza, wajeje gusobanya urugo neza warukwiye. Ndarusobanya, umunsi umwe nzogusobanya amakofe. Hubwo umviriza conseiller, je nkeneye guta uyu mugore, nta ndera afise. Jewe gute je nitora ngo ngiye ngo? Kubaka urugore mu gitanda n'umugore wiwanje, sivyo? Nubaka urugo, muga agace yitora kanja hejuru, nkabona nimwe arangirira ibintu ngo arimwe aranyonga, nkabona nimwe aranzunguriza akabona imbere hejuru. Jewe umuntu w'umugabo nje hejuru jewe? Reka, harya abashatse kubwira kuryohereza. Aryohereza ibiki? Jewe gakonse, jibyo bintu navyo nkeneye. Ubwo n'ubutandero, ubwo niyo mpamvu batatwubaha. Guta umugore yitora akaja hejuru y'umugabo we. Wewe je na mama ntiyigeze nja hejuru, wewe n'uwuca unja hejuru wewe. Umviriza ko, umviriza. Kumvirijika, sinkeneye kunja hejuru toze. Je nkeneye gutandukana n'uyu mugore. Umviriza, ndababaze mwese rero. Muri make mwavyumvikanye ko yuko mwese mushobora gutandukanya ata kibazo gihari? Umviriza, yakubwiye yuko jewe ngo mara, ngo ntamara amasaha 2, akeneye abamara amasaha 2. Rero abo je nta masaha 2 je ndafise ibyo nja gukora. Rero nta masaha 2 noja kumara. Genda urondera abafise abamara ayo masaha 2, nanje nigire kurondera abafise discipline batanja hejuru. Ikintu nyamukuru rero, mutware, uyu mugabo wanje rero yashize hashinga amatwi nk'ibitikatika vy'amateke, ngo ashaka twahuka, ariko agashaka nahukane ndamusigira inzu yanjye. Nyakubahwa, none iyi nzu ako gacimbiri mwese nimuzi ko ari je nayirondeye? Turabizi neza cyane, kandi amatafari n'umusenyi ni nanje nagiye kubizana. None ayo matafari n'umusenyi nimba warayazanye, jewe iyi nzu sinayisinye, ntitwavanze ivangamitungo? Imitungo nyabaki wowe wavanze, ko waje imboka zibiri naho nyene zitabuse ku nyo? Ibindi vyose hirya ndabigwa. None arizo nari mfise, izo boka zibiri nyene nizo nari mfise. Kubera iki wazemeye wowe, ko waje washushe nk'indege, nk'ipine ry'indege rivuye hejuru muri Arabiya Sawuditi wanyu nyene, ko washitse uza ngo tuvange ubwo bushuhe, je nikanye? Twavanze ubushuhe naho twavanze imitungo. Guma hamwe rero, iryo vangamitungo twararivanze. Nimba ukeneye ko dutandukana, irya nzu turayigaburira hagati. Mutware, ibyo bintu nawe turazana ngahanya je. Hey, urasara, twavanze zirya mboka zawe zitobagurise kurya aho onyibasha. Icya mbere cyo cyo nyabushuhe buri hehe udashoboye kumara amasaha 2 ku matera? Nyabushuhe bwo urabumpa. Mutware, jewe uramwumvira ntakwindero jewe, kandi uyu mugore je umunsi umwe muzosanga namunize. Je mutware, jewe mambe umunsi umwe uzosanga wowe ucunyica. Mutware, je umunsi umwe uzosanga je kano kagore nakavutu. Umviriza rero, nje ndababwira, wa mugore weho uri sûr yuko neza ushobora kumara ayo masaha 2 mu gitanda uri kumwe n'umugabo? Yo yamara yakuye hehe ko nawe yumye? Umve ngene kihagararako rero, je baranzi ndirambo, mubaze wenyine aranzi ndirambo. Mutware, urabona ibyo arimo arakubwira, mutware, ukapfa kuvyemera. Je nkeneye ko dupasura. Umviriza. Uragapasuka samusingi mukasura ibyo waronse. None abirondera sinayisinyiye? Naragusinyiye, nongera nsinyira n'irya nzu ubuguma yawe, narayisinyiye, nongera nsinyira na rurya rupangu rwawe. Ibihugu mutazi gutunganyiriza ivyo ikeneye. Umviriza rero, ndababwire mugume mureka. Kumvira ikiga, je nkeneye yuko dutandukanya, muze mudusaturire hajya mucisha hagati na hagati. Je sinshobora guca urubanza ntarabona neza ikosa aho rihagaze, ko ikosa ari ryo cyangwa atari byo byo muriko murambwira. None ikosa ntiryumva yuko ari ibuguma ngo idakwizwa? Rero je ngaho niho ngira nase, ni ukuvuga je nkakoseye mvuze ati: "Wa mugabo we, guma ngaha, nawe wa mugore we, tugende mu gitanda." Pime ko ayo masaha 2 ushobora kuyamara uri mu gitanda. Tundebera nk'ubu bumaraya bwakose, ngo agiye gupima ibyo apimenya, gupima isosi y'indagara kose. Mvira ku mugore. Namuvuye ko nahejeje. Kana kakanyura hejeje. Neza cyane. Abagabo tuvyemeranye twese dukora nka Erega jewe ndagasore, agasore k'amanyama, sinokwemera ubujama ko dusangira akanyama. Wallahi jewe ndagasore.